Na wale wengine na tutaendelea kushirikiana. Mimi niko tayari, nimekuwa bunge tamu mbili. Mimi nimekuwa bungeni, nimepigana vita bungeni, nimeumwa kidole bungeni. Sasa ninyi mnasema kama kulikuwa na moto wa kuotea mbali alikuwa ni Matiang'i. Sasa huyu mwingine ukuwa na mwisekee Haya, abajumba aba mo uwanja tokona barabwegas eh, mheshimiwa, there are number of members of parliament. We are meeting with them the next meeting. Ekero tokabwati because we are getting Gor Mahia was ready to come to play with us, but they were reporting to the camp 2 days ago. And the chairman, Wakili Rachel, I spoke to him. Akaniambia angekuja, wanapanga, tunataka tukue hata kama ni friendly kwa uwanja hapa, ama vipi? Na nyinyi tunatengeneza timu zingine nyingi. Nimeamua kuna pesa kidogo tunayo kwa county, tutaweka vijana wadogo, tunaweka pesa kupitia kwa county, na nyinyi mcheze, tupate the best, tuwalete katika Shabana. Ni sawa sawa? Wale wabunge ambao watakubali tufanye na wao kazi, akitiganda ababolia tiganda ababolia nonya tiganda ababoli gaki kegento bosaigo gaki onye rinarenga omojumbe nkabwaba gaka aba bonsi mbanya kwegenda mwana omogaba nane baikire baonchokire bachire abali bakarange ne omweshimiwa William kumung'aina barenge kori na William Rutegeti yeke kobwa lero nabwo abasani batagete nabo abasani between inche na barabwo ning'o oranywa oranywa oyo onde amache. Ng'ao ourasimba abasikari bonsi nabategetie abasikari babaire. Abasikari ng'a kabaire yani aba bono ng'ao moko ba abasikari bane eh moko yo babwatire emogotara taribo more tayari gandore bari baratare ba make sure mweno gambaro barabe na entry. Yeah, we are there. Teba, we are the people. We are the people. We are the people. We are the people. Yamono Nyasaye abasiseni. Thank you. Shabana. Nataka nionyeshe kikombe. Kwanza I want to thank